اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда бар. Вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког кханнелчу къематденахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай Дала. Вай кху чохь гулдарх терра ялсаман чохь АллахӀ Дала Фирдовс ялсаман чохь вовшахтохийла вай, وما ذلك على الله بعزيز. Вай хӀокху жайнехь доьшуш силатул архьам, гергарлонаш дӀатийсар долуш долу гӀиллакх доьшуш дара. Тахана цхьадолу хьадисаш доьшуш дӀагӀур ду вай, иншааллахӀ. ХӀара Ӏамр бин Ӏабасат ас-Сулами бохучо дийцина: كنت وأنا في الجاهلية أظن الناس على ضلالة وأنهم ليسوا على شيء وهم يعبدون الأوثان، فسمعت برجل بمكة يخبر أخبارا. Доисламский хан ю иза, في الجاهلية, хӀа дуьйцуш верг في الجاهلية, бусалба дине ваза йолуш йолу хан ю-кх иза. Делахь пайхамар веана хан ю иза, цхьаболчара ийман диллина и хан ю иза. Цо цхьа хабар дуьйцуш хезара шена боху, فقعدت على راحلتي аьлла, шен тӀехууш йолу хӀуманна тӀехь вахара иза. فإذا رسول الله مستخفيا جراء عليه قومه، فتطلفت حتى دخلت عليه بمكة فقلت له. Ай, дерриге маьӀнаш ца дохуш, Мухьаммад пайхамарна тӀаьхьа вахана Макка чу вахара-кх боху. ما أنت аьлла хаьттина-кх цо. ما أنت алар ма хьо хӀун ю бохург санна ду. Делахь хьо стенца веана ву, хьо хӀун дан веана ву бохург санна аьлла ду иза. أنا نبي боху, ша пайхамар ву-кх боху цо. فقلت وما نبي, наби бохург хӀун ду аьлла цо. Я хоьттуш верг бедуин ву, акха Ӏарбо ву иза. أرسلني الله, Дала ваийтина ша аьлла цо. فقلت وبأي شيء أرسلك, хӀун дохьуш ваийтина хьо Дала аьлла-кх тӀаккха цо. قال أرسلني, хӀинца хӀокху меттехь ю вай шахӀид, вайна оьшуш дерг. И цу хенахь до аяташ, ахькамаш, хьанал дерг, хьарам, ламаз дерг, хӀума доссаде бохуш ду хӀара. أرسلني بصلة الأرحام, гергарлонаш дӀатийса бохуш ерг Дала. وكسر الأوثان, цӀунаш дӀаяха боху жӀарш. وأن يوحد الله لا يشرك به شيئا, АллахӀ Дела цхьаъ ве аьлла, цуьнца накъост ца веш аьлла. Цу хенахь дуьйна и гергарлонаш долуш долу хӀума Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, ша дохьуш веанарг и хиларрий, и коьрта хиларрий билгалдаьккхина ду. Цундела хӀокху жайна яздинчо боху, فيه, хӀокху хьадисехь ду боху цо, أن النبي بدأ بالحث على صلة الأرحام. Волалучу хенахь дуьйна гергарлонаш дӀатийса суьтар беш, وبيان عظيم شأنها, и гергарлонаш леладар деза хӀума дуй хоуьйтуш, من أول رسالة, шен дуьххьара Дала ша ву пайхамар винчу хенахь дуьйна, قبل أن تفرض الصلاة, ламаз фарз далле, марха фарз далле, кхидолуш долу арканаш АллахӀ Дала фарз далле. Цул совнаха и гергарлонаш дӀатийсар Дела цхьаъ варна уллехь аьлла цо иза. Уггар деза долуш, уггар коьрта долуш долу хӀуманна тӀехь. И цхьа хьадис ду. وعن أبي أيوب الأنصاري أن أعرابيا عرض لرسول الله صلى الله عليه وسلم. ХӀокхахь ву аӀраби. АӀраби, акха Ӏарбо олу вай, бедуин ву-кх иза, гӀум аренашкахь Ӏаш берш бу уьш. عرض لرسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في سفر. Цхьа некъа воьдуш волуш пайхамарна иштта дуьхьал кхийтира и боху. فأخذ بخطام ناقته, пайхамаран эмкал хьалаьцна, дуьстий лаьцна, أو بزمامها ثم قال: يا رسول الله, аьлла цо. أو يا محمد аьлла деана а ду, يا رسول الله аьлла а деана, мила ву хууш ву иза. Ийманехь ву-кх хӀара, хӀара хоьттуш верг. أخبرني, боху цо, بما يقربني, цо хоьттуш долуш долу хӀума, акха Ӏарбо ву иза, бедуин ву иза, но цо хоьттуш долуш долу хӀума гуттар коьрта хӀума ду. Алахь шега боху пайхамарега, بما يقربني من الجنة, ша ялсамане герга вигар волуш долу хӀума дийца шега, وما يباعدني من النار, ша жоьжахатин гера воккхун волуш хӀума дийцахь шега. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, فكف النبي ثم نظر في أصحابه ثم قال: لقد وفق. Саца сецна, шеца болуш болу асхьабашка хьаьжна боху пайхамара, لقد وفق боху, хоьттуш велла аӀраби, иза хаттар даларехь Дала аьтто бина цуьнан аьлла. Ай, нийса хаттар ду цо луш дерг, дика хаттар ду цо луш дерг, говза хаттар ду цо луш дерг, бах цо. أو لقد هدي, хаттар тӀе Дала нисвина иза аьлла. كيف قلت, аьлла-кх юха, كيف قلت, муха бахара ахьа аьлла. فأعاد, юха элира цо иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, юха алийтархьама, муха элира ахьа иза аьлча, юха шен хаттар делла цо, тӀаккха пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха хьехар деш ву иза. ХӀун хьехар ду цо дийриг? Цо делла долу цу хаттаре хьехар ду-кх, жоьжахатин гене воккхар волуш, ялсамане гергара вуьгур волуш. تعبد الله لا تشرك به شيئا. Уггар коьрта хӀума хьахийна. АллахӀ Далла Ӏибадат дийр ду ахьа, Цуьнца накъост ца беш, ай, Дела цхьаъ вийр ву ахьа. وتقيم الصلاة, ламаз дӀахӀоттаде, وتؤتي الزكاة, закат ло, وتصل الرحم, гергарлонаш дӀатийса, гергарлонаш леладе. ТӀаккха аьлла-кх цо, иштта жоп деллачул тӀаьхьа, دع الناقة, хӀинца эмкал дӀахеца аьлла цо. Эмкал хьалаьцна ма яй, вукхо дуьстий, дӀа ца йогӀуьйтуш, сацийна ву цо, ай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнга жоп делла, хӀинца эмкал дӀахеца аьлла цо, пайхамар цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара Бухарис, Муслимс дийцина хьадис ду. هذا, боху хьадисехь, فيه حرصهم, церан суьтара хилар дуй, дика хӀуманна, على الخير, уьш ялсамане мелла герга буьгур долуш долу хӀуманна суьтара хилла уьш, шаьш жоьжахатин гена богӀур болуш долу хӀуманна суьтара хилла уьш. Иштта цо деллаш долу хаттар чулацам болуш хаттар дара хьуна, бах цо. فذكر له أمورا أربعة. Пайхамар цуьнан жоп лучу хенахь диъ хӀума хьахийна цигахь. Иза жоьпаллехь диъ хӀума хьахийна. بدأها بأعظم الأمور, уггар коьртаниг хьалха доккхуш. وأجلها على الإطلاق وهو توحيد الله, и Дела цхьаъ вар ду. Иза цу тӀе доьгӀна ду массо а хӀума. Иза уггар коьрта бусалба стагегахь хила дезаш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккахь 13 шарахь шен асхьабаш Дела цхьаъ ван Ӏамийна цо уьш. Уггар коьрта хӀума Ӏамийна цо, дера дегтешамаш деша, дегтешамаш тобийна цо, тӀаккха ламаз дерг, марха дерг уьш дийца а волуш. ХӀунда аьлча цу тӀе доьгӀна ду ша дерриге, бух нийса хуьлий, тӀеюхуш йолу гӀишло нийса хуьлу. Цу кепара и бух бу кечво безаш берг. ТӀаккха والبراءة من الشرك, и ширках цӀанваларий, ثم ثنى بالصلاة التي كتبها الله على العباد, юха ламаз дийцина цо, АллахӀ Дала лайшна яздина долу дийнахь пхи ламаз, дийнахь буса. وهي أعظم فرائض الإسلام ду иза. Дела цхьаъ вар дӀадаьллачул тӀаьхьа догӀуш долу фард ма дай иза. Вай до пхи фард дуьйцучу хенахь, Дела цхьаъ вар дуьйцучул тӀаьхьа, тӀаьххье ламаз хьахийна, цуьнца хӀоьттина ду иза, коьрта фард ду иза. Ламаз вайна Далла юкъахь йолуш йолу меттиг тоеш, ларъеш хӀума ду. ثم الزكاة, тӀаккха закат хьахийна, وهي قرينة الصلاة, иза ламаз уллехь ду иза, Къуръан чохь ламаз уллехь хьахийна ду иза. وهي فريضة عظيمة من فرائض الإسلام, бусалба динехь долуш долу коьрта фардашах фард ду иза. ثم ذكر صلة الرحم, юха гергарлонаш хьахийна. وأنها عمل مبارك وطاعة عظيمة, бах цо. И гергарлонаш леладар, иза беркате Ӏамал ю хьуна иза. АллахӀ Дала хьо муьтӀахь хилар ду хьуна иза, хьо ялсамане герга вуьгур волуш, жоьжахатин гена воккхур волуш хӀума ду хьуна аьлла. وقرنها النبي صلى الله عليه وسلم مع هذه الطاعة العظيمة التوحيد والصلاة والزكاة. Иза гергарлонаш тасар царна уллехь вай Дела цхьаъ варий, ламазий, закат хьахийна кхоккхахьа, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо хӀун гойту вайна? И صلة الأرحام, и гергарлонаш леладар коьрта Ӏамалш ю уьш. АллахӀан герга вуьгур волуш Ӏамалш ю уьш. Жоьжахатина гена воккхур волуш Ӏамалш ю уьш. Вай кхин цхьа ши хьадис дешал хан хир ю вайна. Ӏабдуллах бин Ӏамр дийцина хьадис. Ӏабдуллах бин Ӏамр бин Ӏас вар. Пайхамарегара: «ليس الواصل», бах, гергарлонаш лелош верг вац хьуна, «بالمكافئ». Мукафиъ олу цунах, мужази эр ду-кх цунах. И бохург хӀун ду? Хьайца хьалелича, ахь дӀалеладина аьлла гергарло лелийнарг вац хьо, бах цо. Делахь, цо соьца гергарло леладо, и соьца дика ву, со цуьнца дика хир ву, аса цуьнца гергарло лелор ду. Хьо хьайн дина долуш долу диканна дуьхьал дика деш верг ву хьо, гергарло лелош верг вац хьо, бах. И хьан декхар ду. Йохк-эцар олу цунах. Гергарлониг хӀун ду боху цо? «ولكن الواصل», гергарло лелош верг мила ву? «الذي إذا قطعت رحمه وصلها». И дӀахедошшехь, цуьнца дика хуьлуш верг ву-кх. Шеца хьан ца лелошшехь, дӀалелош верг ву-кх и гергарло. И ду гергарло леладар боху. Амма важа-м йохка-эцар ма дай, со иза сайца дика хилахь, со дика хир ву-кх бохург. Иштта пайхамарна тӀе цхьаъ веана-кх, цунах тера ду хӀара, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду хӀара, أن رجلا, цхьа стаг тӀевеара боху, Делан элчане, боху цо, قال: يا رسول الله، إن لي قرابة, шен цхьа гергара нах бу боху, أصلهم ويقطعونني, ша цаьрца гергарло леладо, цара шеца гергарло хададо. وأحسن إليهم ويسيئون إلي, ша цаьрца мелла дика хуьлу, уьш шеца вон хуьлу. وأحلم عنهم ويجهلون علي, ша мелла цара аьлла долуш долу хӀуманна къинтӀера волий кӀеда хуьлу, уьш шеца мелла шога къоршаме хуьлу. قال, тӀаккха пайхамар боху: لئن كنت كما قلت, хӀинца ахь ма дуьту хьо валахь, فكأنما تسفهم المل. المل رماد ю, кӀор бу-кх. И кӀор луш ву хьо царна боху, кӀор бу ахь царна, и бохург хӀун ду? Уьш иза хьолехь мел бу, царна жоьжахатин Ӏазап хир ду, хьо хьайн хьолехь мел ву, хьуна ялсаманца бекхам хир бу бохург ду-кх иза. ولا يزال معك من الله ظهير عليهم ما دمت على ذلك. Хьо и мел хьайца гергарлонаш дӀахедошшехь, хьо цаьрца дика валахь, хьуна АллахӀ Дала даиманна гӀо дийр ду хьуна боху, хьан балха тӀехь Дала гӀо дийр ду хьуна боху. Цундела и гергарло бохуш долуш долу хӀума, делахь хӀара ас соьца лелийча, аса лелор ду-кх, уьш соьца дика хилча, со цаьрца дика хир ву-кх. Хьалха цхьа зуда яьллачу куз лой, цхьа хӀуман совгӀатана лора-кх. Дукха хьолехь лучо шена юха шечара яьлча хьалур ю олий ма лора иза. ТӀаккха цхьамма совгӀатана куз белла хилла, безнарг, делахь шена хьалур бу-кх шен кӀант зуда яло езаш аьлла. Делахь и важа и цо цу куз белла волуш волу. ХӀокхуьнан кӀант зуда ялале велла-кх. ХӀара даимана ша белла болу куз буьйцуш. Еллелара со и куз лучул а бохуш, даимана а дуьйцуш. Хьан хир ду аьлла дан дезаш дац иза, ахь деш дерг Делан дуьхьа дан дезаш ду. АллахӀ Делера ял хир ю аьлла дан дезаш ду, ахь дийриг боху цо. АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла вай мел лелориг.